steigen für Ihren Lufthansa Flug LH1963 nach München, den wir in Kooperation mit Aegean, Croatia Airlines und United Airlines durchführen werden. Sie werden nach Gruppen aufgerufen, die Sie Ihrer Bordkarte entnehmen können. Familien mit kleinen Kindern und Fluggäste mit eingeschränkter Mobilität bitten wir, sich jetzt am Gate einzufinden. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Good morning, dear passengers. In a few minutes, we will begin boarding your Lufthansa flight LH1963 to Munich at gate D-AIUC in cooperation with Aegean, Croatia Airlines and United Airlines. We will be boarding the flight by groups as stated on your boarding passes. Families with small children and passengers who need our special assistance are kindly requested to proceed to the gate now. Thank you for your attention. Und der Gesamtbesatzung ein recht herzliches Willkommen an Bord auf unser gemeinsamen Lufthansa-Flug nach München. Ja, Vorbereitungen sind jetzt bereits abgeschlossen, geht in wenigen Augenblicken los, erwarten somit eine pünktliche Landung später in München und das Wetter, das uns dort erwartet. Momentan ist es bewölkt bei plus 9 Grad. Ja, wir hoffen, Sie fühlen sich wohl bei uns an Bord, wünschen jetzt einen angenehmen Flug. Good morning, ladies and gentlemen, dear passengers from the flight deck here, Captain. Name of the entire crew, very warm welcome aboard our Lufthansa service to Munich. Once preparation for flight are finished, we'll commence our journey in a moment, expecting an on-time arrival later on in Munich, and the situation there is reported with cloudy sky and the temperature is reported with plus 9 degrees. So we hope you have made yourself comfortable aboard and we wish you now a pleasant flight. Here, which explains the safety instructions. This card also includes an illustration of the safety position which you may have to adopt in the event of an emergency landing. Please take particular note of the location of the emergency exits. They are marked accordingly and illuminated strips on the floor will guide you to these exits. Remember that the nearest exit may be located.
Sie Ihren Sitzplatz eingenommen haben. Und dies gilt auch dann, wenn die Anstandszeichen erloschen sind. Laptops wieder runterfahren und diese in ihre Gepäckstücke stauen. Des Weiteren ist es notwendig, dass Sie zur Landung Ihre Rücklehne wieder senkrecht stellen, Ihre Tür zurückklappen und die Sonnenblende öffnen. Herzlichen Dank. Ladies and gentlemen, we start our descent towards Munich. Therefore, I kindly ask you to ensure that your seatbelt is firmly fastened and your hand luggage safety stowed. It's time now that you turn off your laptops again and stow them in your hand baggages. And moreover, it's also necessary that you readjust your backrest of the seat in the upright position. Von München, liebe Gäste, bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt, bis wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben und die Anschnallzeichen ausgeschaltet wurden. Und öffnen Sie auch erst dann vorsichtig die Gepäckfächer, wenn wir an der Parkposition angekommen sind, sodass keine Gegenstände herausfallen können, und überprüfen Sie am besten jetzt schon mal, dass Sie hier nichts an Bord zurücklassen. Vielen Dank, dass Sie sich heute Morgen für die Lufthansa Airlines für den Flug entschieden haben. Wir haben uns gefreut, Sie als Gäste betreut zu haben und hoffen bald wieder auf einem unserer Lufthansa-Flüge begrüßen zu können. Wir wünschen jetzt noch ein schönes verbleibendes Wochenende und eine angenehme und sichere Heim- oder Weiterreise. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Welcome to Munich Airport, everyone. Please remember to keep your seatbelts fastened until we have reached the final parking stand and the fasten seatbelt signs above you have been switched off. And after we have parked our stand, please take care when you open the overhead bins, as items could fall out, and double check your seat pocket already now that you do not leave any personal items on board. Thank you very much for choosing to fly with Lufthansa Airlines this morning, and we've enjoyed you being our guests today. We wish you a very pleasant remaining weekend and a good and safe way home or our journey. Thank you. Well, dear passengers,
have not reached out for all parking yet, so please remain seated with your seatbelts fastened. Our parking position is currently blocked by another aircraft. Shouldn't take too long, we'll continue in a few moments.